Huria ni Tuhata, di hamua manami nanami ruas ni huria, nama dohoti permingguan di bagas doron. Dohot di hamua manami nanami ruas ni huria, nama dohoti permingguan berhiti live streaming di bagas tabi. Adoran sudah ke permingguan, martangi yang naho mahita dengan tabi. Amin. Mari dimahita sia nomor 500 sada ayat sada doh udukna. Mar hite-hite goar ni Dewata Ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Marulupolop maho jalamarras ni roha alebor Sion, ay idama na Roma au maringanan di tonga-tongami, ninna Jehovah, haleluya.
martangiang mahita. Alia manami jala di bata nami, namadok moliate rohami tuhosian nasa rohanami, ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus, na palohon hami siya dosa dohot hamatean. Hupangido hami, sa ipatiul jala rajay marohanami marhite-hite tod di perbadiai, asa unang rohanami mida hamami metonnai, urupi hami, asalam hutadda hami ibana raja naungroi, sisobaw ni sadok jolma na dilihat portibion. Amen. Tangi hokamu mapatik ni debata imana dienet cian Heber 10 sada ayat onom songonom madidok. Alai angko somar hapor siaon dang tarbahin halomuan ay halak na madapot to debata ikut dihapor siai adong debata laos ibana do silehon upa tuaka na majalahi ibana ido saha na martangiang mahita mangidugugus yan debata. Ali Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulau na obar tu pati ini. Amin. Tatopoti madusat na gudangi tu adupan debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suatu dosan para si rohan na sumurung aman ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon rotu jolo ni habang sahabadiyaw mi manopoti jala mangangguk ko dosa nami. Maca jod dohor sahi hami homar hite-hite pikiran, dohot hata, dohot pabenan nami naroai. Dang hukaholongi hami hosian nasa roha nami, dohot nasa ati-ati nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang doso diri nami hubay kami. Di ini tamado rimasanmu jala uhummu hami tuhamatian saliling-liling na. Alai nama purus mahami noai tuasin roham na godangi mangido sian nasa rohan nami hasesani dosa nami saluhuna sayurupi mahami paubahon rohan nami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham si Pangulo hami dohot ala ni kuarmu dabadiai ali Tuhan saya si roham di hami nadangolon. Amin.
Baga-baga ni debata taringo to hasesan ni dosata. Songonod do hata ni Tuhan Jehova. Nunga dia sahi ho au marhiti siya nakadosam. Jala nunga dilojai ho au marhiti siya nakahajatommu. Au tutu. Au sadiri manele siya kapangalau sim ala ni hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot akadosam. Hasangapom madi debatana di gijang. Amin. Epistel Limingguta sadarion, di mana tersurat di Rom 15, mamuka siya na ayat 7 sa Rodi ayat 13, tajahama margati soring. Di bahini masih jakonan mahamu, songon pajakon ni Kristus dihita, bahin hasangapon ni debata. Alai dipasangap akasipili Guido debata alani asini rohana, songon nang tersurat, alani ido pujiokku ho di tonga-tonga ni akasipili begu, jala idehonokku magwarmu. Jala dina asing muse, pujihamu matuhani, sudehamu akasipili begu, jala pujion ni saluhut akabang sumaibana. Alai gok madibagasahan debata napuna pakirimoni tuhamu ragam ni halas ni roha doho dame di bagasan hapor siaon. Asalam sumuruh hamu marpakirimon pinarguguan ni tod di perbadia. Ido sahana martua dona tumangihon hatang debata jalan na peopsa. Amin.
tahatiddakko maha porseaottai, songon nahinatiddakko nidongata saha porseaon disadok portibion, rap mahitamadok. Au porsea di debata Jahoba, ido ang pargugo na suatu dusan, nato palangi dohotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sesadai, iman na tinubuhan di si Maria, nagabi-gabian si atod di perbadia, adora sohaguan. Ido tuhata nato maon nabirnit, di panghuman ni silatus, nama tetarpajal do ibana di hawkin silang. Na tuwad-tubon turun di tamu, na wala mangulo di hari patulukon, na manaik tu surgo, na manay pargugo na suatu dusani, di sibay mana pangulak suku tu tanoon, manghumi halak na mangulo doho namat, au porsea di to di perbadia, jalarung sada huria na badia, huria hatopan di halak Kristen akada badia, doho di hasan di dosa, doho di haina madok, mulak mangulu so dan halak na umate, doho di hanguduan na soro sudah. Amin. Tapi kema titing na masa di huriatta di bagasan na semingguan. Tikting namasa di HKBP Sutoyo Minggu 10 Desember 2020 sada. Na parjulo guar dohot topik minggu. Guar ni minggu sadarion ima minggu Advent paupaton. Topik minggu Immanuel dongat tama debata. Napa duahon ruas nataba. Mulai sadarion minggu 10 Desember 2020 sada. Di Jalo Huriatta do gabe ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, keluarga Renhat Drudianto Pasaribu, Inangi Elita Maria Rohana Boru Silitonga, dohot sada danak Rosian HKBP Resort Prawalumbu, Distrik Sapulusia, Bekasi. Tolu Padidion Nabadia. Minggu 26 Desember 2020 sada, patu paon ni huriata do padidion nabadia tu akadat danak ruas ni huriata di ibadah pukul 8:30 WIB. Tuaka natoras nanaeng mabuan danak tu padidioni asaro marguru hari Kamis 27 Desember 2020 sada pukul 15 WIB dibuan ma buku ruas surat pengantar sian situa sektor jala ruas na di sektor perserahan langsung tu gereja. Napa paton pelean tujulo ni langgatan. Sadarion minggu 10 Desember 2020 sada dung sidung jamita papungu peleat tujulo ni langgatan dohita marhite amplop haperluat tu pesta Natal HKBP Sutoyo tahun 2020 sada. Las marohatta pasahaton peleani. Napa limahon perayaan Natal bersama. Rabu 22 Desember 2020 sada, perayaan Natal bersama di HKBP Sutoyo masuk pukul 10 walu WIB. Tuak karuas nasian sektor-sektor, kategorial, paduan suara, nadohot ambil bagian di perayani, asaroma dohoti general repetisi, hari Senin 20 Desember 20 sada pukul 10 sia, maringanan di gedung utama gereja. Tikting cetak ma udangan tusu di ruas ni huria. Asaria mahita ro madohoti pesta Natal bersamai. Napa onopon jadwal perayaan Natal dohot ujung tahun di HKBP Sutoyo. Rabu 22 Desember 2020 sada Natal bersama HKBP Sutoyo pukul 10 walu WIB. Kamis 23 Desember 2020 sada Natal keluarga acara di Sediahon boy ma dibuat di pintu masuk gereja. Jumat 24 Desember 2020 sada Natal umum ibadah masuk pukul 14.30 bahasa Indonesia, pukul 16.30 bahasa Indonesia, dohot pukul 10 sia WIB bahasa Batak.
Sabtu 25 Desember 2020 sada, Pesta Natal Parjolo, ibadah masuk pukul 6, walu tolu pulu, 10 sada, pukul 10.05, dohot pukul 10 walu wib. Di sude parmingguon, di Patupado Marulaon Nabadia. Minggu 26 Desember 2020 sana, Pesta Natal Paduahon, ibadah masuk pukul 6, pukul walu tolu pulu, pukul 10 sada, pukul 10.05, dohot pukul 10 walu wib. Jumat 31 Desember 2020 sana, ibadah akhir tahun, masuk pukul 10.40 bahasa Indonesia, pukul 10.30 bahasa Indonesia, dohot pukul 10 siawib bahasa Batak. Napa pituhon pembagian bingkisan Natal. Senin 27 Desember 2020 sada, patupon di Huriata do pembagian sepalas roha, tuaka janda, duda dot yatim piatu, ruas ni HKBP Sutoyo. Patupota do ibadah masuk pukul 10 wib. Pinangido tu akan nababalu ama, ina dotna sopot somarama sopot somarina manang yatim piatu, ruas ni HKBP Sutoyo, asaro madohoti ibadahi, dohot majalo si palas roha sian huria. Napawaluhon berita habot miroha. Nunga jumolo marjungolo ruas ina, emmi boru panjaitan, opu bella boru, Minggu 12 Desember 2020 sada, tutup umur 24 tahun, sian sektor Mayasari. Asni boru penjahitan, Sabtu 10 Desember 2020 sada, tutup umur 50 tahun. Hinabaluhon ni amatta perningotan siman juntak, sektor Penas. Nunga di Patupa Huriata perminggu di rumah duka kalender, niuluhon ni amang pedita may siahaan, tuhatama mangapuli sude keluargana ditinggalhon. Napasiyahon sumbangan. Di jalo Huriata do sumbangan sian keluarga HBH Sitorus, inang boru si mare-mare, bunga altar tu Minggu 10 Desember 2020 sada, hamloteon nasida, diramoh tituhata, jala sehat sude keluarga. Di pasu-pasu tuhatama napasahaton sumbangani. Lao pasik kopon tikting on, boy mataja di titing cetak ni Huriata. Songoni masaha ni tikting di Huriata di Minggu sadarion, di pasu-pasu di Batama hita saluhutna botima. Merid mahita sian 45 ayat sadar udukna las tapasaha mapiliata sada a doho sada b.
ni debatana sumurung sian salhu ni roha. Imana mangaramoti hati-hati nang pikiran muna. Di bagasan gawar ni tu hatta Yesus Kristus. Amin. Shalom. Selamat Advent. Huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Naro tu bagas joron di bata di apalatikion. Suang songoni nang akar ruas ni huria nama dohoti secara live streaming. Hatani Tuhan di minggu Advent na paupaton di sadarion imana tersurat di Yesaya bidu ayat 10 ro di ayat 10. Yesaya pitu ayat 10 ro di ayat 10 hujahau ma dihita tapayut iuk ma di bagasan rohat tabe. Akup ni di dok Jahoba ma madok si Ahas songonon. Pangido sadatada di ho sian Jahoba de Batam. Pangido sian banua toru, manang sian banua gijang sahali. Jadi nina si Asma, dangulo au mangido. Asa unang huujuni Jahoba. Jadi nina si Yesaya ma, watangi ko kamuma ale pinopar ni si David. Dang do pesai hamu paururuhon jolma, do debatakku naing loja amuna. Di baini apala Tuhan sadiri ma mangalekon sadatada di hamu. Ida ma gabe-gabean masada namar baju jala tubuhon sada anak. Jala bayanon nama goarna Immanuel. Matega do situan ni lobak panganonna pai madiboto mabalokon najat jala mamilit nadenggan. Ay tagan so diboto danaki dope mabolokon najat jala mamilit na dinggan tarulang matanoi na ni rajaan ni na dua raja hinabiaram munai ido sahana. Dia munaka menami na nami Raja Ahas ima Raja Yehuda. Yehuda ima Israel Selatan. Hati-hai adong ancaman na terjadi di tonga-tonga ni bangsa Israel manang halak Yehuda hati-hai. Alanyaha ala adong bangso ima bangso Aram do Syria nanaing mangidohon tu bangso Judai halak Israeli asa bersekutu nasida, asa bergabung mardomu nasida. Laho mangalo halak Asyur. Alai dang dioloi halak Judai, Israel Selatan. Alana soyoloi pangidohan ni ala Aram do Siriai gabe marsaka ma mardomu ma Aram do Siria laho marporang dopak Juda. Jadi dukoni ala nama BG nang mersada Aram do Siria lau marporang dopak bangso Israel manang ala Yehudai ujungna gabe humahitir ma Raja Ahas. Humahitir ma ibana pola di dokon mulotajah di ayat 4 sahera diabekon alogo. Tidak punya pendirian. Goyah mendengar itu. Dia lupa bahwa bangsa Israel adalah bangsa Allah. Dia lupa memiliki Tuhan yang hebat. Pasa boy, sada raja yang awalnya bangsa itu berdiri di dalam teokrasi. Manang di bagasan panguluhon ni debata, lupa ibana tuha gugon ni debata. Humahitir ibana sialani ancaman di humaliangna. Terkadang kita juga dalam hidup kita ini begitu. Kita khawatir, humahitir kita mabereng akan masa di paranguluata. Kita ketakutan melihat apa yang akan terjadi ke depan karena begitu banyaknya ancaman-ancaman di sekitar kita. Humahitir kita alani aka lem gudang aka teroris na diberitakan di aka berita nama dok buah nama bangso namion. Songo dia nama hamion. Kita khawatir dan kekhawatiran itu membuat kita lupa siapa yang mengizinkan kemerdekaan itu menjadi milik bangsa kita. Isi nama alehon bangsoon bagi kita.
Ido na masa nang dihalak Jehuda na diturpuk jamitan na niulukon ni Raja Ahas. Dia lupa. Ubay nido di jauh de batasi Jesaya panurirang nai. Asa makatahon bahwa Allah itu ada. Ikon porsea. Asa unang ganggu ibana. Ubay ni dia sia didokon molo so porsea hamu dang tagomon hot tamuna. Jadi diarahkan supaya percaya, supaya dia hot, tegap, teguh menghadapi persoalan ini. Alita bereng ma, dung disuruh debatasi Jesaya, didok diawali diturpuk gabe jamita sadarion. Akup nih didok Jahoba mamadok si Ahas songonon. Pangido sadatada on paritiam masih Jesaya pasahaton hatan debata. Pangido sadatada di hosian Jahoba debatam pangido sian banua toru manang sian banua gijang sahali nina. Tada. Hulului ma bahasa di tada. Hulului ma di bahasa Indonesia juga dinyatakan tanda. Lalu hulului ma tafsiran kata tanda. Ternyata tanda boido atu satta keajaiban Allah. Hahomion ni debata, hagogo ni debata, tada asaboi malua ibana. Jadi dokon tada sian banua gijang, sian banua toro. Lapatan na margogo do debata sian salut akana adong dia siang anon. Semua kuasa bisa dikerahkan oleh Allah. Alai ahama alus ni Raja Ahasi. Saya rana rohaniawan do iba na mga lusi debata na pinangidon debata na pinasa ni si Jesayai di do iba na dia 12 songonon. Jadi ni na si Ahas ma dang olo au mangido asa unang ucuni Jahoba. Luar biasa jawabannya. Dia berkata, aku gak mau minta. Aku gak mau mencobai Allahku. Karena memang mereka tahu iboto ibana do patik ni debata mengucuni debata hukumnya besar. Benarkah memang diojar hapursiawan ibana makataoni? Ternyata tidak saudara. Daum. Alania hado ubena di dok ibana songoni. Rupa-rupanya dia punya dan dia memakai taktiknya sebagai manusia di dalam kuasa manusia. Allah di boto ibana do ikon nang rona mahalak aram do Siria lau mangido dilulu ibana ma pangiduan sian agogon di Portibion. Mana yang akan menjadi lawan orang Aram dan Syria itu, maka kesanalah dia bersekutu. Ubani ida poton ibana ma bangso Asyur. Laus tusima ibana bersekutu. Dia bergabung dan dia meletakkan harapannya kepada orang Asyur. Dia percaya kepada bangsa Asyur yang memang ketika itu adalah salah satu bangsa yang kuat baik secara militer. Jadi Raja Ahasi nungadang dianggap ibana behagogoni debata dan dia lebih memilih kekuatan bangsa yang secara militer dianggapnya mampu membelanya. Ale molo tawa jaha amanginang diudut ni turpuk jami taon, rupa-rupanya setiap orang yang menggantungkan harapannya kepada yang di dunia ini, dia mengalami kekecewaan. Setiap orang yang menggantungkan harapannya kepada yang ada di dunia ini, baik kepada harta, kekuasaan, jabatan, kepintaran atau apapun itu akan sia-sia. Tari dadoi, ala di ujungnya memang dung di bawah naungan bangsa Asyur halak Jehudai memang tutuma gabe mundur do Aram do Syriai. Bahkan Aram dan orang Syria itu kalah. Mereka kalah. Tetapi pada akhirnya amanginang halak Jehuda tidak menerima perlindungan. Justru dipakai bangso Asyur do bangsoi gabe hatoban di tanona. Mereka tidak memperoleh apa yang mereka harapkan tadinya. Menjadi bangsa yang diakui, menjadi sekutu. Malah justru gabe terikat tu bangsa Asyur jala halaki uduk tu raja ninasida. Ubanido terjadi akan perbuatan-perbuatan yang semakin tidak dikehendaki Allah.
Mereka di dalam persatuan dengan bangsa Asyur itu, mereka menyatukan juga Allah ilah-ilah lain di dalam mezbah Allah. Semakin besarlah murka Allah. Ubainido di paloas bangsoi di bagas gabe tertaban nasida gabe budak di tengah-tengah bangsa Asyur hatihai. Jadi adong naik ikon putih hota sian sejarah Alkitab ini. Sejarah bangsa Israel ini. Rupanya ketika kita mengabaikan seruan Tuhan, kita do nagabiluangan di sini. Ketika kita mengabaikan firman Allah, kita yang akan rugi. Jala jodoh nunga taboto ibana margogo ale talului hagogo na asing. Kita tahu betul firman Allah akan selalu baik pada akhirnya bagi kehidupan kita, tetapi kita lebih memakai pikiran kita. Taida, ta uji majo. Taboto do hosom ni rohai mengebati perdamaian. Kita semua tahu bahwa dendam itu akan menghambati kita mampu merasakan damai. Contohnya molo hosom rohata tu tetanggata. Kita punya dendam karena mungkin perbuatannya yang jahat terhadap kita. Lalu karena dendam itu, setiap kita mau lewat saja kita lihat rumahnya tertutup apa enggak ya. I teras-terasnya itu ibana, mau teras-terasnya malah sok keluar. Alai jolma yang penuh dengan damai, tentu mau siapapun di sana, dia akan bisa dengan leluasa menjalani hari-harinya. Kita tahu bahwa itu tidak sesuai dengan kehendak Allah, tetapi kita pelihara di dalam diri kita. Ubani mengebati kedamaian yang ada dalam diri kita. Ubani do imasa dan ikon taputihi. Raja Ahas mengutamakan dan memakai pikirannya dalam makusad di hagogoni portibion. Kita pun ditegur supaya lebih percaya kepada Allah. Kita harus yakin bahwa Dia adalah Allah di atas segala ciptaan. Nah di banua toru, manang na di banua gijang, manang salut aka na dia sianganon. Ibana do namarwaso. Ubani molo ibana do namarwaso. Toktong ikot tu ibana do hita pagatukon makusadehon dirita nang nguluta. Namang yu diamu aka amanami inanami. Didok muse di ayat 10 tolu. Jadi naji saya ma uatang yo kamu ma ale pinoparni si David. Tadinya firman ini perkataan Allah itu diarahkan kepada Raja Ahas. Asa dijakon Raja Ahasi jala dipangido tada haumion di debata laho mangurupi bangsoi, mangurupi Raja Ahas. Yang tadinya dialamatkan kepada satu orang, kini Allah itu mengalamatkan keselamatannya tusude pinoparni si David nina. Tusude pinoparni si David. Kemudian dia berseru bahwa ketika manusia itu tidak mau meminta keajaiban Allah, Allah sendiri yang berinisiatif. Patuduhon haumionna. Jadi oleh karena itu amanginang, keselamatan itu nyata adalah inisiatif Allah. Tidak. Di dok ibana di bahani apalah Tuhan sendiri mamang alehon sedatada di hamu. Tadi sudah diberikan kesempatan kepada Ahas untuk meminta, tetapi dia lebih memilih kuasa dunia. Dan pada akhirnya Allah yang berinisiatif sendiri untuk menyelamatkan dunia ini. Didok disi ida magabe-gabean masa namar baju jala tubuhon sada anak jala bayanon nama guarna Immanuel. Isidus Immanuelon. Rupa-rupanya manginang dung persoalan ni naniadopan ni si Raja Ahason puluhan bahkan ratusan tahun berikutnya mereka masih tetap di dalam pertikaian. Lalu siapa yang diserukan oleh Yesaya? Ima haroroni Yesus. Immanueli ima Yesus. Immanueli lapatanna debatama dongatta. Immanuel Allah menyertai kita. Tuhan menyertai kita. Ali suku-sukun. Siapa kita? Nadidok nadison. Siapa? Bagaimana kita memahami siapa kita ini? Jadi asa taboto, apakah Tuhan itu menyertai saya juga? Apakah saya juga termaksud di dalam sebutan kita itu? Mari kita lihat di ayat berikutnya. Didok. Mentega doa si Tuhan lobak
panonna. Paima di boto mapelokon najat jala mamilit na denggan. Diulakom sa di saplonom. Didok ay tagan so di boto dana kido pe mapelokon najat jala mamilit na denggan. Tarulang matanoi na ni rajaan ni na dua raja ina biara munai. Adong nahuputik disi. Yang bisa disebutkan bagian orang yang di Immanuel, yang masuk di dalam Immanuel itu, yang disebut di dalam kita itu adalah orang yang bersedia menjauhkan yang jahat, mabelokon akan jahat, jala mangulahon nadenggan. Kita nggak bisa, karena Allah kita, Tuhan kita itu hanya ada di dalam orang-orang yang beriman. Immanuel itu akan dirasakan kepada orang-orang yang sudah menghidupi haporsiona. Alai molosongan raja asido peita laho pasahaton dirita tuh hagogon di portibion, bersekutu dengan kekuatan jahat, menduakan Allah yang tadinya dia hanya menyembah Yahweh Allah Tuhan yang satu itu. Kemudian karena dia bergabung dengan Asyur, dia menyembah juga Baal, debatani hal Asyur. Ketika kita menduakan, gak mungkin Tuhan kita itu ada pada kita. Ubah ini ikobui do hita pasti rakon ulau na jahat dohot mangulahon ulau na denggan. Jadi kita adalah si ihut Kristus. Melotung pedi hataon tu Immanueli. Ima Yesus naneng roi. Tetapi itu juga harus menjadi bagian hidup orang-orang yang telah percaya. Hita akan nama dok porsi itu Yesus Kristus, kita pun terpanggil untuk mengetahui mana yang jahat dan pemolokoni dok mangulakon nadenggan ikon boto otak. Kita semua pasti tahu, hanya saja kurang melakukannya. Namangiu muse isedo hitaon. Kita yang dimaksud di sini adalah orang-orang yang mengakui Bapa yang sama. Nama dok au porseatu debata. Yang mengakui Allah yang sama, Tuhan yang sama, menyembah Tuhan yang sama. Ubah ini molo ido na adong didirita. Ubah ini pahaporsian ni sesadahalak ikon berpengaruh doh tu halak na asing. Karena bentuk kita itu adalah jamak. Bentuknya adalah kebersamaan. Molo nang Immanuel, Allah menyertai kita debatama dongata. Berarti ketika Immanueli adong didirita ikon Immanueli dotong tu akadongan nahumaliang. Jadi kita harus adalah bentuk gambar penyertaan Allah tu akadongan nahumaliang. Jadi adong songonon sada ilustrasi yang manginang. Jadi adong masada halak namora. Halak namora jalan di tikina merdalan ibana memakai mobilna. Jadi memang adong mobilna na selalu jok dipakai ibana lautu ulau na karejona. Mobil nai Mercedes Benz alai Mercedes na sayara adong songon mobil pikapi na adong di pudina tempat barang alani ulau na aka songoni membutuhkan mobil nasi songoni. Jadi di tikina merdalan ibana salah na porsia do. Salah na porsia tu di bata. Di nama dalani di bereng ibana ma adong sada pengemis di pinggir dalani. Ibereng masongon no krusian. Dukoni serana targora rohana asi rohana mernida ibana. Ale pengemisi kotor. Dukoni Roma ikon amatei di dokma. Tu sopirna joi ni nama surma asa rabdo tita sujabu. Asa talia jomanga nih nina. Baru ditikina di jauh baru doko tu supirna ale nongan unang pamasuk ibana tu mobil tada ibalakang ama bahay ni bana. Nina mama dok soni. Ape na pengemis naknya ni setabi amo amanginang dang ipakibana bajuna. Jurolan calawar radu dipakai setabi amo. Jadi udul mai bani belakangi baru ba mena ma namorai do supir nai saat tu alaman ni jabuna. Dukon diparkir kon mobil nai di joma pengemisi. Ale ngamuku-kuku bebana di pudi alang ngali-ngalian. Baru amang jo asin raki mereng ni nina amatei donian. Dukoni tor hato ma disuri bana turun jadi ibu emak irok ko matu supir nai. Bu emak ibana tu belakang dah siap pinggir akam merdalan nina madok. Asa leo mak si pangano tu si. Dukoni lau mai bana do supir rei baru namorai lau masian jul jabuna.
Dung saat dipudi, alay na punasa jabuima, namoray. Nang pepugosi ikon ajarakku do mardebata. Asa asi rohani Tuhan itu ibana. Asa ilehon na dinggan. Songon pangalian na tuaw ni na rohani namoraon. Ujung na Roma lau may ibana tu budi jonokon di kolam renang na ibay madong hudulan atar dau sia jabunay alama mereng kotor ni si majuza na jadi unang makotor jabuna. Roma muse amatay baliam ma roti ibay ma roti di sa piring baru ipapea ma adong kursi-kursi di atar di sudut-sudut ni dau sian kolam renang nai sotung kotoran no kolam renangi ina rohana. Jadi disuruh ma aliat dorang soigai pangako martangia kita danina. Ya jari ma martangiang aliama nami. Ali bahasa Indonesia maju temang. Iuto datangnya kon nina tu na tu pengmisi. Bapa kami yang di surga nina. Roma pengimsi di ma. Bapa Anda yang di surga nina. Daong Bapa Anda nina amat tema. Bapa kami. Kau Kristen apa enggak? Kristen. Tahu doa Bapa kami? Tahu. Ya udah, kita sama-sama bilang ya, ikutin saya kalau kau enggak hafal Lina. Dokon. Bapa kami yang di surga, tong mai dokon mana? Bapa Anda yang di surga Nina muse. Sugu marohana. Pas saya dokon kau Bapa Anda. Ayo dah Nina. Ayo molo Bapa kami do. Dang mungkin Bapa dai mabay songonon pangalahona tu akayan akonna. Dang mungkin bayanon ni saudaraku tuau songona binaimu. Yang naik mobil nakingan ngeli-ngeli mau dipudi. Molo lau tu jabumon ikut siap pinggir-pinggir mau masuk. Jalan ni leamu ma hola sapiringon rotion. Berarti dang sabah apa hita nina. Dang sabah apa hita. Nina iba nama mandok soni. Roma adong masa dana bergejolak dalam dirinya. Ya, kami sama-sama menyebutkan Bapa kami yang di surga. Berarti kami punya Bapa yang sama. Lalu kenapa saya memperlakukan orang lain berbeda? Kenapa saya pasidik kojolma sialani nalaku majaga na diau. Puasa. Molo Immanuel itu menyertai kita. Kalau kata kita itu adalah kita semua. Berarti perlakuan, perbuatan, pelayanan itu harus sama. Molo tungpe marasing-asing aka pasu-pasu natajalo. Ingo maamanginang kita punya Bapa yang sama. Maka perlakuan kita bukan dikarenakan besar atau sedikitnya. Nah adong dihalakan. Atau besar atau sedikitnya yang ada pada kita. Alai ikon tahangulu hodo. Ngolu yang berimmanuel, yang bersama kita, yang saya dan Anda, di sini ada Tuhan. Molo nunga adong be di sode bata, hita sama hita dang marsihosoman be. Hita sama hita dang berusaha untuk menyakiti lagi. Kita sama kita tidak mungkin masih hata-hataan di kahatana be. Menggosipi donganna. Pauruho sangatnya kadongan. Iri dengki. Late hotel na sudah aka pangalaho na nisogor ni rohan di bata. Karena kita adalah di dalam Immanuel yang disertai Allah yang sama. Bapa yang sama. Bapa kita yang sama. Ubay nido turpuk jami tahun menggerakkan setiap orang percaya. Majau hita bersama-sama di dalam Immanueli mengalapati Allah yang sama. Namang yuhud di hamu akama nami ina nami. Molo naking tabereng Raja Ahasi berusaha mencari kuasa yang lain. Atau mungkin jangan-jangan karena ketika dia diminta jalo matadda tu debata, dia merasa rumit kali meminta kepada Tuhan. Dan prosesnya panjang dan juga belum tentu dijawab. Aita rasa ramungkin kita open na dison, arong do tangyang ta, ramungkin nga siya 10 tahun na salpu, ampe satu sadarion, saya na sorong do pe alus di tangyang tai. Jangan-jangan mungkin dia meminta kepada Allah itu merasa rumit. Sebenarnya bukan rumit. Tuhan sudah jawab doa-doa kita. Nah si patana tapangido do debata mengelusi tangyang ta dengan cara kita. Ikut seturut dengan natapangidohon.
Mau misalnya contohnya, Tuhan leo memahami si pangan si ganu pari. Jadi terhipal membentuk ayam na pinadar di mejata. Iro na taanggap keajaiban. Iro taanggap haumion yang mustahil dan terjadi dan nyata dalam kehidupan kita. Itu yang kita anggap keajaiban. Ternyata bukan amanginang. Dangi na ikon adong di bagasan diri ni akan aporsia. Segala sesuatunya berproses. Lihatlah ketika si Jesaya manuaraho taringo tu ida mana gabi-gabian masada namar baju jala tubuhon sada anak jala penon nama guarna Immanuel. Itu pun terjadi kemudian setelah ratusan tahun kemudian di masa Yesus. Berarti ada proses. Hape hita olan 3 bulan 10 tahun dope pangidote itu Tuhani aladang marna maralus itordang tapangidobe. Medele haporsiaon. Merasa sia-sia, merasa semua tak berarti. Tidak, Tuhan sudah menjawab kita. Kitanya saja mungkin yang tak memahami jawaban Allah. Kita tidak berserah kepada cara Tuhan menjawab hidup kita. Di sima kita neng mangalapati minggu-minggu Adventa sadarion. Dia akan hadir di dalam Yesus yang Immanuel, yang menyertai kita. Saunari diajari mahita mangalapati penyertaan Tuhan padonganion ni debata di ngolutta. Apakah kita merasakan padonganion ni debata otak ni molotaralus pangiduata? Manang bisakah kita tetap merasakan bahwa Tuhan ada meskipun saat ini aku masih di dalam penderitaan yang sama. Jadi penyertaan Tuhan harus kita rasakan bukan karena perasaan kita senang atau tidak. Kita merasa terberkati atau tidak. Kita merasa dibantu atau tidak. Tetapi dalam kesulitan sekalipun kita harus menyatakan bahwa Allah menyertai. Molodung ta porsiai na didongani de batado hita amanginang berarti mananga hape sogut haduan di jolutta na mengabati akal kata posma rohata. Tuhan menyertai. Songonan dia tahu nakian di episteli. Marpos di roha tu debata karena dia adalah Allah yang nyata, yang menyertai, yang bisa mengalahkan semua kuasa dunia ini. Ubah ini marsigatung mahita. Mangalapati Advent paupaton bagaimana kita semakin merasakan kehadiran Tuhan di dalam duka dan suka kita. Di dalam setiap langkah kehidupan kita. Jangan lupa duahon mangalapati Advent di dalam pemahaman bahwa aku harus menjadi sesama bagi orang lain karena Allah sudah hadir dalam hidupku, maka aku akan hadirkan Allah juga kepada orang lain. Di tonga-tongani keluargaku, di tonga-tongani parsauraku, na maranggi, di aka parnguluan si ganupari, hadirkan Allah karena dia adalah Allah yang menyertai supaya orang lain pun merasakan penyertaan Tuhan. Dan itu semua bisa kita lakukan selama di dalam diri kita ada jiwa keterpanggilan melayani. Layanilah sesama dengan kemampuan Anda amanginang. Layanilah dengan talenta yang kita miliki. Layanilah dengan penuh dengan sukacita. Pos rohata sogot haduan jakon debata mahita jala gabe turpuk tama haluau nasaliling-nilingna. Gabe bagian ni kerajaan ni debata mahita di haluaun di hasonangan nasaliling-liling nai ala ido sabulon ni aka na porsiai. Amin martangnya kita. Mulia tema ali Tuhan debata para siroha di hatam nabadia nang hutang yok kami. Tutu dole Tuhan nunga macegudang akata dani pinasaha mu di ngulu namion. Siha mulation nami di ngulu nami. Uhilala hami dole Tuhan pangaramotyo mu padonganyo mu di ngulu namion. Jalo haposi hami do Tuhan na margugo doho. Laho madongani mangaramoti jala paluaho kami sian akan amaol wadopi hami. Dang hatau tab behami dang mabiar behamil Tuhan ala hodo dongan nami. Nunga gabi debata nami. Nunga roho ali Tuhan di bagasan Kristus Yesus. Jala nunga di pasato haluau ni Tuhan mi ganuk marsada-sada. Ubain nuay ngalay Tuhan.
Naing do hami martahan di ganup aka haluaw nang pinasahamu. Tujulanun. Asa unang dipatalu portibio kami ali di bata. Unang dipatalu aka alas ni roha na adong dia sianganok kami ali Tuhan. Ikokodo nagabi halas ni roha gudang di hami. Asa huilala hami hodo Immanuel di bata nagabi dongan nami. Molo nunga hobe gabi dongan nami. Hami pe gabi dongan ma dia kana humaliang nami. Gabi dongan mami mabuat dame di tonga-tonga ni keluarga nami. Gabi dongan mahami ali Tuhan tu aka parsauran nami si ganu pari. Gabi donga kami di tonga-tonga ni huria namion. Gabi donga kami di tonga-tonga ni bangso namion. Molo songod donga dohami nading ganima si bayonon nami. Jadi ajari mami ali Tuhan padaon pangalahon najat jala mangaradoti aka nadinggan. Asa sugut haduan tama mahami gabi aka yanakomu. Tama mahami gabi perjabar di hanguluan nasora sudai. Nang suang-suangan nilai Tuhan hutangnya ko kami do. Huriam HKBP sutoyoon. Pasu-pasu huriam pasu-pasu paradom pasu-pasu ganum aka program na adong. Asa gabe Immanuel. Bentuk penyertaan ni debata. Diganup aka parsauran nami di tonga-tonga ni huria. Ramoti hamili Tuhan. Lau patupahon na dinggan di tonga-tonga ni huriam. Suang-songoni nang aka ruas ni huriami pe. Pasu-pasu na sida lehon hai pason padao sian aka parsahiton. Pasu-pasu ganup aka nani ulan ni tangan do pikiran ni nasida. Jala alusi ganup aka tangiang ni nasida. Ajari kami salu nali Tuhan mengetusi aka dalanmu mengelusi tangiang nami. Asa tok-tok kami madok moliati tuho. Asa tok-tok huilala kami hodo dongan nami di ngulu namion. Kebidang mabiar behami dang tahutan behami. Dang makitiri behami marnida aka namasa di humaliang. Nang song-song ni ali Tuhan utangnya ko kami do. Akadongan nami na marhabo ni roha. Di samingguon do nang disadarion. Siala ni hamatean namasa di aka ruas di huriami. Tuhan pergugui aka keluarga. Lehon aka apul-apul na sumurung na siakoi. Asa mulutung pe tumatangis na sida le Tuhan makirim na sida di hagugo ommu. Jaladang lilu na sida siala ni habo ni roha na ni adopan na. Jala sogot haduan ho matoktong debata nami na magation aka ilu nang maneteki gabi akalas ni roha tujuluanon. Asi roham Tuhan. Paingot na kami sa luhut na pe. Na iko marujung do kami siyan tanoon. Iko na marujung do kami siyan hasyanganon. Ubain adorang so marujung kami ali Tuhan. Ho mana gabi dongan nami. Ho mana Immanuel na toktong gabi debata nami na mga rajay ngulu nami. Asa sugot haduan mulutung pe salpu kami siyan hasyanganon. Salpu mahami di bagasan haporsyaon na manoktong tuho. Bani Tuhan, sesa dosa pangalusyon namin na sotama di hadapanmu. Asa gabi habaoran pasu-pasum mahami. Asa marhite hami pe, boy dihilala akadongan nami, hajong-jongon ni debata. Mulyate madihotukan di bagasan Yesus Kristus, martangia kami tuho. Amin. Tapasa ma songon peliata na parjolo na di amplop ima manupahi kepanitian ni pesta Natal di Huriata dohot sadanai tu pusat ni HKBP.
Tai deho maaya na mangihut jongjong maita saluna. Say pasada marohata tatangya koma peleata. Ali di bata amanamina di banua gijang. Hodo haroroan ni salu silehon-lehon na denggan doho nasa ulibasan na mauliutus. Hupasatami masyan nan lihon mitu hami pelen nami tuho. Say jalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asaw parasya kami pelenon. Patibulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam utada hami godang ni silenon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu say Roma harajamu, say saup malomo ni roham di banua tongosongon na di banua gijang, lehon matuhami sadarun hanguluan siap hari. Sisa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame, jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho. Jala di pasar romadame na tutod di munabe. Amin. Dia muna akama nami ina nami ruas ni nahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus.
Kami saluna nama kubasi dia pala parminggu tadi tikion pasaton selamat Advent, selamat hari Minggu. Saya didongani di ramoti de bata mahita, jalan marahawi pason dope asa boy pajupang di aka ari na mangigut. Horas marita saluna.